Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer daki, la Casbah n Delles, i wakken ad d-nesmekti, isem la Casbah yusa-d seg yiwen umeslay amaziɣ, umi qqaren taqṣibt. Taqṣibt, c'est-à-dire le village fortifié i yesɛan aṭas n tewwura. La Casbah n Delles d yiwen n umkan di lawlaya n Bumerdas i yelqayen deg umezruy, d amerkanti daɣen deg yidles. Ɛeddan fell-as aṭas n leǧnas, ma nehder-d kan ɣef leǧnas i iɛeddan ɣef la Casbah n Delles, ad nebdu si la préhistoire, meqbel amezruy, ad nuɣal daɣen ar Inumidiyen neɣ Imaziɣen. Sfir Imaziɣen usan-d Ifniqen, Ifniqen semman-as Rusukuru, daɣen la traduction, c'est-à-dire Ras Lḥut. Usan-d Iṛumaniyen, usan-d Ibizanṭiyen, usan-d Yimselmen. Gar les civilisations n Yimselmen i yesṭallan daki di la Casbah, ad nebder Iumawiyen, Iḥemmadiyen akk d Imrabḍen, les Morabos. Jusqu'à la pénétration française ɣer daki la Casbah di 1844, dinna i bnan. Di la Casbah n Delles. Ok, nekkini je suis chargé l'étude, la restauration de la Casbah n Delles. Donc, am d-iniɣ, xilla d-iseqsayen d'abord ɣef leɛmer-is. Acḥal di leɛmer-is la Casbah-agi n Delles? Zemreɣ ad d-iniɣ d taqdimt, taqdimt mliḥ. Donc, tɛedda ula 10 siècles, 10 n leqrun fell-as. Imi ɣ-d-teqqim armi d ass-a, déjà on se pose des questions. Acu d le secret armi 10 siècles après, la ville-agi, elle existe toujours? Donc, nezmer ad d-nini déjà, c'est un témoin de l'histoire, c'est qu'elle répond à la culture et à l'architecture n dagi. Il y a beaucoup, beaucoup de contributions des civilisations i iɛeddan. C'est que déjà le choix de l'endroit, là, c'est un terrain rocheux. C'est pour ça qu'il y a eu beaucoup de séismes, mais même le dernier séisme, mazal leḥyuḍ, wala s iẓra akked wakal, mazal ṭṭfen ar ass-a. Nezmer ad d-nini la Casbah-agi n Delles, c'est un peu un prolongement des villages kabyles. Akken twalaḍ tizenqatin timecṭaḥ, les matériaux, c'est les mêmes matériaux, d adɣaɣ akked wakal, akked le bois, yeɛni le bois naturel i yellan dagi, s wacu tettwaxdem? Ce qu'on appelle asɣar. Voilà, asɣar uḥeccad, uzemmur. S wagi i swayes xeddmen ssquf n la Casbah. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen, c'est un peu le génie local, yeɛni tamusni n le terrain akked la culture, s wacu i xedmen tout cet assemblage n la ville n Delles. L'architecture n Delles tesɛa des spécificités assez importantes, comme nezmer ad nwali l'élément-agi qu'on appelle le qbu. C'est un élément architectural i d-iffɣen di lḥiḍ. En général, yettili deg uxxam n le séjour. Donc, le séjour à l'intérieur, tameṭṭut mi ara tili si daxel, ad tezmer ad twali ar berra anwi d-yesṭebṭuben i tewwurt, neɣ anwi d-yettɛeddin deg ubrid. Aql-aɣ nextar-awen-d amedya deg yexxamen dagi la Casbah. Dima yid-neɣ Mass Akric Lwennas, netta ara ɣ-d-yesfehmen les techniques amek i d-yettili lebni deg yexxamen-agi la Casbah. D'accord. Donc, dagi aql-aɣ dans une cour, une cour de maison, yeɛni amek qqaren afrag. Akken ad naweḍ ɣer ufrag-agi, ad nekcem si tewwurt, amek i s-qqaren, toutes les maisons dagi sɛan une entrée en chicane. Donc, ad tkecmeḍ, mačči direct ar ubrid, ad tkecmeḍ ar ufrag. Ifergan n dagi sɛan akkit lbir, mačči am Nezmer ad d-nini d lḥara? D lḥara. Lḥara tesɛa sin neɣ tlata yexxamen. En même temps, nniɣ-d, afrag-agi, ce qui est important, c'est lbir i yellan daxel. Axaṭer dagi, amkan anda tettwabna la Casbah n Delles, d amkan anda llan xilla waman, les eaux souterraines. Donc, ixxamen-agi ukkel sɛan lebyur. Kul la cour daɣen tesɛa ddruǧ, xaṭer ixxamen-agi ttwabnan ɣef snat ṭṭebqat. Yeɛni, ukessar, d ixxamen, sɛan tixxamin anda le séjour, tixxamin anda ttɣimin. Delles, gar izamulen n umezruy amesbaɣur i tesɛa tmurt-nneɣ. La Casbah n Delles, lebni-ines izwar tin yellan di Lezzayer tamaneɣt. Ma nebder-d Delles, ad d-nini lebḥer, d ayen ara d-ijebden tamuɣli n yal yiwen. Nekni nebɣa ad awen-d-nesken lefnarat lakked lmersat i d-ǧǧant tɣermiwin iɛeddan di tama-ya. Mass Buri, keččini d yiwen ixedmen ddeqs inadiyen ɣef ama d ayen yeɛnan lmersat akked lefnarat. Dɣa meslay-aɣ-d akka ɣef lmersat yellan dagi di Delles. Ṣṣeḥ, xedmeɣ xaṭer ɛiddet xilla n lbuḥutat n l'histoire n Delles, lmersat. Dagi yellan deux ports n Delles. Yella deux ports, yella le vieux port, yella nouveau port. Nekni dagi neqqim, amek i qqaren, le vieux port. Dagi vieux port n Delles. Mais exactement, c'est le nouveau port. Le vieux port n Delles, win yellan ameqqran, win l'ancien port. L'ancien port phénicien, après port romain, après les Français, ils ont construit le nouveau port pour les pêcheurs des barques. Dagi n Delles, atan dinna lmanara-ines tamezwarut, lmanara tamezwarut, 1890, yebda ixeddem, ixeddem ara xilla. Yexdem waḥed 4, 5 snawat kan ɣer snin ixedmen. Ixdem ttmeɛna les pêcheurs ila kullec. 1901, ixedmen manara nniḍen. Lefnar nniḍen. Lefnar nniḍen, win ara iksawen. Amek i qqaren, manara Sidi Ɛebdelqader, aw manara Ras Ṭṭerf, manara Cap Bingus, c'est ça, le Cap du Poisson. Iqqar-as le Cap du Poisson. Illa zik le port n Delles, lmersa n Delles, zik tella embarcadère en bois. Illa le port en bois, zik. Ma tekcem Fransa ara dagi. Illa la jetée-nni. La jetée anda xedmen les stations, les barques, les petits barques, illa en bois. En 1847, les Français xedmen une jetée de 50 mètres. 50 mètres, béton, béton. Après, en 48, yernu ciṭuḥ. Après, ma d-yuɣal-d 100 mètres. 80, 100 mètres akka. Une jetée, sûrement une jetée. En 1890, yexdem le plan, le port n Delles dagi, le vieux port. Deuxième port, yeɛni, le deuxième port pour tsemma éviter le port de commerce et le port de pêche. Pour yesɛa les ports de pêche weḥd-s, iferqen akka. Yesɛa bac ixedmen le port de pêche weḥd-s, le port de commerce weḥd-s. Aql-aɣ nelḥeq-d ar tqacuct n lefnar n Sidi Ɛebdelqader. D ayen yessewhamen s waṭas ccbaḥa n umkan-agi, imi si tama tayeffust d lebḥer, si tama tazelmaḍt d lebḥer. D ayen aɣ-d-yessefhem Mass Buri. Tura akka aql-aneɣ ufella le Cap Benguit. Muhim, yella dagi lfar, win nehder fell-as amezwaru, win ixedmen les Français en 1901. Atan dinna le cap, dihin, atan dihin le phare. Win iban sin, le phare. Yella le phare amezwaru, yella le phare ajdid. Le phare amezwaru-nni, win, le premier, atan dihin, le phare du Cap Benguit. Winna, le phare du Cap Benguit, le cap ad yexdem la signe-nnes. Ad yindiki le cap. C'est un phare, amek i qqaren, le phare de premier ordre, درجة أولى. Yeɛni yeṣleḥ, yeɛni lebḥer, ssma, win ṭṭyarat, rukul, ssma yesɛan le cap. Tura aql-aɣ deg tunnel, Monsieur Buri, ini-aɣ-d acu yella tunnel-agi zik. Ih, tunnel-agi yella zik, weqt Fransa zik. Xedmen-it, isem-is, les Français xedmen le tunnel de chemin de fer. Iɛeddi seg train, iɛeddi syagi, tunnel-agi. Zik ulac tunnel, ila ablaḍ urkul akken, ǧbel, am yeqqar adrar kan. Adrar. Après, xedmen tunnel bac iɛeddi train. La gare train tella le port. Après, xedmen tunnel-agi bac tɛeddi train syagi, bac truḥ le camp du Maréchal. Tadmayt, Buɣni, la ligne Delles Buɣni, syagi. Train tebda tleḥḥu Delles le 20 septembre 1896. Juste le 20 septembre, yeɛni, xedmen, ččanen la ligne Delles Buɣni. Xedmen. Après, la guerre, yiwen la guerre akken, 42 akken, xedmen bombardement-agi Delles. Mais teḥbes train Delles entre 1936 et 1942. Teḥbes. Yeqqim cbaḥ tura kan, akken tunnel ɣa cbaḥ, idan, amek i qqaren, yusa-d, yusan le tourisme, zzewwar n Delles, urkul partout, yusan ar dagi, ḥewsen, iwalin la vue, la belle vue, tella dagi. Di lwelha tamezwarut mi d-nusa ɣer dagi, nḥus dakken imezdaɣ yak ul-nsen yeqqen ɣer lebḥer. Yak ḥemmlen ad xedmen deg-s, meẓẓi meqqer, ulac axxam anda ur tettafeḍ ara aṣeyyad neɣ rriyas n lebwaber d teflukin. Tanemmirt. Aql-aɣ di lmersa n Delles, ur nezmir ad nruḥ ɣer Bumerdas bla ma nɛedda-d ɣef lecḍuḍ n Delles. Yid-neɣ ass-agi Mass Amin i ɣ-d-immugren ass-agi, i wakken i ɣ-d-yefk aṭas ɣef leqdic-nsen. Merḥba yes-wen ɣur-neɣ dagi i Bumerdas. Ass-agi aql-aneɣ dagi i lport i Delles. Lport akin Delles d lport spécialisé la pêche et port commercial. Bon, port commercial zik, actuellement, l'activité commerciale aki attan teḥbes daki lport-ayi. Donc, actuellement, d lport n ṣṣyada, lport n ṣṣyada. Lport-aki, llan deg-s tlata les catégories, les bateaux. Donc, llan les petits bateaux, les petits métiers, llan les sardiniers, llan les chalutiers. Lport-aki, yeɛni, si zik, si lawan lgirra, meɛruf s ṣṣyada. Daki ttṣḍaden-d akk les catégories lḥut. L'avantage i yellan daki lport-aki, tesmuqleḍ, yeɛni, tiflukin-aki yellan aki lkul, aru llant, llan lmatériel i yettkemmilen i l'activité-aki, am fabricant de glace d dik, donc, winna la glace-aki, am umit, bac lḥut-nni ad d-awin akken, ad s-gen la glace, donc, ad iruḥ, par exemple, à les wilayas d'intérieur. Donc, ad iruḥ, c'est un produit frais. En plus, l'activité-aki, tella l'activité de l'aquaculture. L'aquaculture tella ɣur-neɣ déjà daki i Delles. Daki aql-aneɣ ɣur-neɣ sin les projets, ɣir ma i bnan daki, c'est les cages flottantes, xedmen-tent i lebḥer, ttrebbin deg-sent lḥut. Nekkni, l'activité-aki, neɣ Bumerdas, nesɛa setta les projets i ixeddmen, ttrebbin akka lḥut di les cages deg lebḥer. Donc, ɣur-neɣ sin daki i Delles, ɣur-neɣ sin i Zemmuri, ɣur-neɣ sin deg Ǧennat. En plus de ça, chaque inat nesɛa les ports d'attache, les projets-agi. Illa le port-agi n Delles, illa le port n Ǧennat, illa le port n Zemmuri. La région kan d-tella akka i Delles, nniɣ-am si zik meɛruf s ṣṣyada. Donc, bac ad yili, amek i m-nniɣ, lḥaǧa tettkemmil tayeḍnin, yella l'école daki spécialisée, sɣaren deg-s wikad ixedmen akked l'activité-agi. 3 snin-agi tineggura, nfurmi-d kter n 1600 n lɛebd i ixedmen i l'activité-agi daki kan, la wilaya n Bumerdas. Mi ttasen-d akk un peu partout, mačči kan widak. C'est normal. Nekkni tani, l'école-agi, ncallah, ad nettnadi bac ad yuɣal d l'école daki la région centre, indépendant, ad yeṭṭef akk la région centre, seg Tizi Uzzu, ama d Alger, ama d Bǧaya, ad uɣalen akk qqaren daki ɣur-neɣ i Delles, ncallah. Tanemmirt, Mass Amin Maɣuc. Tura, Mass Amin Maɣuc, ad ɣ-yawi ɣer uɣerbaz-nsen. Iswi ukewwen ddeqs ilemẓiyen deg uḥric n ṣṣyada, lakked rriyas n teflukin d wayen icudden yakk ɣer lxedma di lebḥer, yella-d f lmendad-is usbeddi uɣerbaz amecṭuḥ yettwaxeṣṣen deg waya. Aɣerbaz-agi n ṣṣyada yusa-d di port n Delles, yebda 2005, 2005. Les conditions d'accès, acu les spécialités nesɛa dagi l'école? Nesɛa d abeḥri, spécialité rrayes, spécialité mécanicien de bateau de pêche. Pour accéder à la formation marin pêcheur, nesɛa deux catégories, nesɛa plus de 24 mètres, yeɛni wid yesɛan niveau deuxième moyenne d asawen, qqaren 4 mois de formation théorie, plus 4 mois de stage pratique sur le bateau de pêche. Nesɛa daɣen la deuxième catégorie ubeḥri, moins de 24 mètres, wid yesɛan niveau moins de première moyenne d akessar. Donc yesɛa lmustawa neɣ yesɛa ara, ad iɣer dagi comme marin pêcheur. Wigi les coquillages, wigi les livres sous-marins, ḥawḍ. Wigi les coquillages. Pour la formation marin pêcheur, yeɛni d ibeḥriyen sur wid ixeddmen le bateau de pêche n ṣṣyada, qqaren dagi plusieurs modules, qqaren la réglementation, qqaren la sécurité maritime, c'est très important, qqaren matelotage et ramondage, bimeɛna lexyaḍa n ccebka, akked amek ara icidd amrar, mi ara d-tas teflukt ad tekcem ar port. Ttɛellimen akk dagi les techniques-agi. Qqaren hygiène secourisme, qqaren navigation, les signaux, bimeɛna les signaux maritimes, lbabur, ḍwawi, urkel. Qqaren la biologie marine, akka tettwalim dagi akk qqaren fell-asen, les espèces marines. 4 mois neɣ 3 mois, mi selken dagi la théorie, ad sen-nefk le fascicule provisoire, ad ruḥen ad xedmen stage pratique pendant 3 mois et 4 mois sur les bateaux de pêche. Wigi d les prix d-tewwi l'association mi texdem. Mi selken la formation-nsen, théorie, pratique, selken-tt sur les navires de pêche, ad awin le diplôme de marin qualifié dagi l'école-agi. Mi wwin le diplôme, الإدارة البحرية, la marine, ad sen-d-xedmen ddefter lbeḥri. Ddefter lbeḥri-agi, ad sen-yesmeḥ ad xedmen les bateaux de pêche, ad sɛun l'assurance, ad sɛun la retraite, ad sɛun kullec. Bon, sɛan ad ixdem dagi Delles, neɣ ad ixdem i Lqala, neɣ ad ixdem akk les ports algériens. Donc, nekkni deg win d-ikecmen ad iɣer dagi, direct ad xedmen. L'école-agi kan tesɣer luluf, zma dina 2000, 3000 jeunes ɛeddan sagi l'école-agi. Plus la spécialité marine, marin pêcheur, mi selken beḥri, mi yexdem i lebḥer, yesɛa l'expérience plus de 18 mois, yesɛa le droit ad-yas ad iɣer comme patron pêcheur, bimeɛna rebban ṣayd, rais teflukt, ad selḥun taflukt. Zemren ad xedmen plus de 36 mois, ad xedmen la formation mécanicien sur le bateau. Donc, kuli dagi, la maintenance, yeɛni tsemma. Voilà, le moteur-nni n teflukt, netta yuɣal d mécanicien i teflukt-nni. C'est un grade i teflukt. Yella rais, sixième, yella mécanicien sixième, yella troisième marin. Beḥḥar mu'ahel, wigi lli ibeḥriyen-agi n teflukt. L'école-agi tesɛa ddur d ameqqran, u d nettat i d-yettfurmin la main d'œuvre i le port. Soit le port n Delles, neɣ Ǧennad, neɣ Tigzirt, neɣ Aẓeffun. C'est la formation, c'est la porte à l'avenir. U daɣen, nekkni nesɛa dagi wid i d-iformin dagi ɣran, xedmen les diplômes, ils ont fait leur projet propre. Donc, kecmen à l'ANSEJ, le CNAC, ANGEM, wwin-d tiflukin, wwin-d les sardiniers, wwin-d les chalutiers, ɣran dagi ɣur-neɣ, xedmen le projet-nsen u neǧḥen. U qelben le crédit, l'ANSEJ, l'ANGEM, wesɛen le projet-nsen, u netta mi ara yexdem le projet-nni, matalan sardinier yezmer ad yeṭṭef 16 ar 18 ixeddamen. Wigi d ḍwawi ara yexdem lbabur, la pêche, mi ara yeffeɣ i lebḥer, matalan azeggaɣ, amellal, swa deg yiḍ, swa deg uzal. Neɣ netta mi ara ileḥḥu, mi ara iwali lbabur, yerra ḍwawi-agi, ad t-yeɛqel d acu-t. C'est des signaux maritimes. Kul wid yeɣran dagi d ibeḥriyen, zemren ad xedmen ula les projets, l'élevage de poissons en mer. Nesɛa wid yeɣran dagi, ani xedmen les projets d'aquaculture à Boumerdès. Et ailleurs, berra n Boumerdès. Dagi ɣran. Donc la pêche tesɛa, akken qqaren, azal d ameqqran i tmurt-agi, pour l'économie, lǧiha-agi n Delles. Nekkni ulac la famille dagi Delles, ur nesɛi ara deg uxxam un pêcheur, un navire. Ulac la famille, axxam, ur nesɛi ara wid ixeddmen di lebḥer. Toute pratique la pêche. Tagi ali cewwi, bon, wwin-tt-id le groupe-agi, l'association Delphine. Après, xedmen-as le formol. Après, gardin-tt akkagi, l'exposition. I wid iḥemmlen lɛuman, labeɛda wid iḥemmlen ad walin dima amaynut. Tiddukla n Ɛumar lakked yerfiqen-is ttaken-awen ttiɛad dima deg uɣerbaz-agi. Les activités, nxeddem-iten pendant toute l'année. Notre principale activité, c'est la plongée sous-marine. Et la plongée sous-marine, nxeddem les formations des différents niveaux, de P1, P3, même le monitorat, nxeddem déjà dagini. En plus, nxeddem des formations de secourisme daɣen. Ma txedmeḍ niveau 1, txedmeḍ des plongées jusqu'à 20 mètres, tesɛiḍ entre 8 à 10 plongées, plus des cours théoriques. Pendant une semaine, ad d-nini akken ad tselkeḍ. La théorie? Le premier niveau, ad teɣreḍ en général ɣef le matériel, amek ad tutiliziḍ le matériel, ɣef les mesures de sécurité, daɣen. Xaṭer sous l'eau, tella la pression, tella différents ḥwayeǧ, amek ad tutiliziḍ, ad tiliḍ autonome, ad tɛummeḍ ddaw waman weḥd-k, bla ma yeṭṭef-ik wabɛaḍ. Les formations i nxeddem, c'est la plongée loisir, yak. Xaṭer la plongée professionnelle, après lḥaǧa nniḍen. Niveau 2, ad ternu la profondeur, ad ternu les cours nniḍen, l'assistance entre binômes en cas d'un accident ou d'un malaise sous l'eau, amek ad yezmir ad t-id-isali, akka. En plus, en toute sécurité. Xaṭer ma d-taliḍ i la plongée, ma d-taliḍ d'un seul coup, yelha ara, xaṭer llant des mesures il faut respecter. L'âge à partir de 14 ans, nxeddem les formations. À partir de 14 ans, plus autorisation paternelle. Ilaq ad yili une bonne santé, il y a un certificat médical. La plongée sous-marine, on nécessite un matériel. Amek tettwalim dagi la salle, le matériel i nesɛa, les tenues, les bouteilles, les gilets de stabilisation. Amek tettwalim, ata Ɛimad dagi yettprépari bac ad yersa le matériel-ines akken ad iruḥ ad ixdem la plongée. Nesɛa tout d'abord la tenue, tprotéji ɣef usemmiḍ, premièrement. En plus, llant des espèces, des fois, tteqqsent akken ad protégin. Daɣen, ɣef usemmiḍ, amek i m-d-nniɣ, nesɛa daɣen les masques. Il faut pour la vision, parce que bla le masque, ur tezmir ad twaliḍ daxel n waman. Nesɛa les palmes pour déplacer daɣen. Les palmes, tenniḍ-as bac ileḥḥu ddaw n waman. Daɣen nesɛa le gilet de stabilisation. Il a deux fonctions, parce qu'il porte la bouteille. En plus, il permet de stabiliser sous l'eau. Avec tout le matériel-agi yakk, yezmer ur yettṣubbu ara, ur yettaddir ara ar waman. Il faut ajouter la ceinture lest. Tigini, wagi, c'est le poids ixeddem i la ceinture lest. Akka. Parce que s la tenue, ur tezmireḍ ad tṣubbeḍ, ad tṣubbeḍ, ilaq ad ternuḍ les poids-agi-ni. Chacun ɣef leḥsab le poids-ines, ɣef leḥsab la tenue i yettlusu, ɣef leḥsab, acḥal lmizan, acḥal? Tagi tesɛa 1 kilo. U des fois, llant tid n 2 kilos. Wagi, c'est les palmes pour déplacer. Tagi d tiqraɛin. Tagi la bouteille, oui. Les bouteilles-agi mxalafent, ad tent-nwali, mxalafent, timeqqranin, timecṭaḥ. Tagi, c'est l'ancien modèle, n zik. Ar sɛan, wagini, c'est un pour la réserve, xaṭer tesɛa toujours une partie de réserve. Zik-nni, s tagini, tettaktivi la réserve. Amek i tettextirim les bouteilles-agi, ɛla ḥsab leɛmer, ɛla ḥsab le poids, ɛla ḥsab amek i tettawal? Bon, ɣef leḥsab la durée n la plongée nxeddem, xaṭer ma nɛeṭṭel, des fois, plus de 1 heure, il faut une bouteille meqqren cwiya. Ɣef leḥsab la profondeur daɣen, anda tettili la profondeur xilla, ad tkunsumiḍ plus l'air. S wagi, s compresseur-agi i tettɛemmiṛem? Voilà, nesɛa compresseur-agi-ni. S wagi, s wagi tettɛemmiṛem les bouteilles? S wagi nettɛemmir les bouteilles, oui. Voilà. Akka. Tihna, tigi d llebsa irkul i t-yemxalafen. Voilà, c'est des tenues, oui. Llan des shorts, akkagi, wagi demi-manche, wagi deg unebdu, mi yettili ara usemmiḍ. Mi yettili ara usemmiḍ, ttlusun wigini. Neɣ, acu kan ttwaliɣ belli zurit llebsa-agi. Llant entre 2 millimètres jusqu'à 7 millimètres. Tagini ad tili 5. Atan mxalafent, la tmecṭaḥ, la tmeqqranin. Voilà, llant xilla les tailles. Tuzurin-agi, zurit akkagi, kunwi tettɛedday ɣef usemmiḍ? Ɣef usemmiḍ, bien sûr. Ɣef usemmiḍ. Akken ur tettbin ara di lebḥer, neɣ? Exactement. Tigi, ad sfehmeɣ-d kan akk wigi d acu-ten. Voilà, wagi le gilet. Amek i m-d-, le gilet-nni yettarran i tqerɛet. Voilà. Ad taseḍ wagi-nni, umbeɛd ad s-terreḍ taqerɛet. Yesɛa dagi anda la bouteille, taqerɛet. Voilà, tettaṭaci s les sangles-agi. Dagi i tesɛiḍ l'inflateur-nni, wagi swayes tcufu le gilet. Tdégonfliḍ le gilet. Tesɛiḍ daɣen dagi, c'est une poche. En tout cas, teḥwaǧeḍ lḥaǧa, txemmeḍ. Voilà. La poche ad tsuku. Dagi daɣen tid yesɛan, dagi txemmeḍ lest, le poids-nni mi d-tekna zgelli. Sma terreḍ dagini. Wagi akk d leḥwayeǧ akk yessexdam. Wagi le détendeur, amek i m-d-nenna, wagi yesɛa sin, en tout cas. Wagi yiwen le secours, wayeḍ le principal, wagi swayes. Wagi le manomètre. Wagi qui indique la pression dans la bouteille, شحال مازال l'air. Wagi direct système, yettas-d, tqerɛet-nni? Non, mačči tqerɛet, wagi gilet, dagi ad yas da. Pour gonfler le gilet, dégonfler. Voilà. Tanemmirt. Si lebḥer ɣer lebḥer. Ddut-d yid-neɣ ad tissinem lkeccafa lbeḥriya tamezwarut yellan di tmurt-nneɣ s umata. الهدف من التحول إلى كشافة بحرية هو تغيير النمط نوع ما، وأيضا كسب مهارات جديدة تخص الحياة الواقعية تاع الكشافين عندنا. احنا راك كما تعرفوا رانا في منطقة بحرية معروفة دلس، والهدف هو إعطائهم بعض المهارات الجديدة كما قلت لكم فيما يخص الحياة البحرية، أعماق البحار، اللي رانا بصدد إن شاء الله عندنا في المشروع ديالنا إنشاء تخصص الغطس بالتنسيق مع الجمعيات اللي راهم موجودين حاليا على مستوى مدينة دلس، مثل جمعية دلفين وجمعية نوتيليس، اللي ربي يوفقهم إن شاء الله في العمل ديالهم. بالإضافة إلى التخصص الغطس، تنمية المهارات فيما يخص الصيد والاتكال على النفس، إنه الطفل كيفاش ممكن يعيش يعني مستقل بطريقة اللي يقدر يكسب العيش ديالو بأبسط المهارات، كيفاش يصيد، كيفاش يحافظ أيضا على الوسط البحري ديالو، وينشر الوعي هذا ثانيت عند المجتمع المحلي بالشكل اللي الأمر يتطور، وين الإنسان في المستقبل يقدر يعيش من خلال المهارات اللي اكتسبها، وين يدير مؤسسات متخصصة يعيش بها، يعيش الناس معه. ماشي الهدف هو أنه الترفيه فقط، ولكن كيفاش يشوف المستقبل ديالو plus tard إن شاء الله. كما قال الزميل أيضا الجانب السياحي، كيفاش نستفادوا من النشاط هذا في الجانب السياحي، كيفاش نفيدوا ناس راهم خارج المنطقة تاعنا، كيفاش نفيدوهم كي يجوا لعندنا، كيفاش نعلموهم، كيفاش نوري لهم وشنو هو البحر هذايا، كيفاش يتعاملوا مع البحر، كيفاش يعيشوا ويتمتعوا بدون ما يضروا بنفسهم، كيفاش يحافظوا، الحاجة المهمة كيفاش يحافظوا على التنوع البيولوجي البحري. للعلم، للوطن، للجميع، لله. فوج النار، فوج النار، فوج النار. الكشافة في دلس تأسست في 41، يعني قبل الثورة، وساهمت في إطار تكوين الشباب، وساهمت في الثورة بشهداء، من بينهم مصطفى صابر، بينهم وهو خالي في الحقيقة. ولذلك الكشافة دائما كانت متجذرة في مدينة دلس. وأول فوج، فوج الإحسان، 41، ثم بعد ذلك، بعد الاستقلال، ساهمت في الأنشطة الاجتماعية والتربوية في المجتمع. بعد ذلك الفوج كبر وكذا، خرج منه فوج النور في سنة 91. في 96 عاودنا بعثنا الفوج، وشارك في حملات كثيرة تطوعية وخيرية، من بينها الزلزال تاع 2003، فيضانات تاع غرداية 98، ساهمت في حملة جمع التبرع بالدم. هذه الحملات أيضا توفير بيئة نظيفة وتربوية لأبناء مدينة دلس. الأعمار من 7 سنوات إلى ما فوق، يعني عادة 18، 20 سنة، 21 سنة. وبطبيعة الحال كشافة منظمة فيها أقسام، الأشبال من 7 سنين ل 11 سنة، ثم عندك الكشاف 12، 15 سنة، ثم كان متقدم، الآن نردوه مع الجوالة، يعني من 16 ل 21 سنة، فترة يعني تاع، وهذه تراعي الخصائص السنية للأطفال، وتوفر له برنامج تربوي فيه أمور علمية، تربوية، وحب الوطن، خدمة الوطن. المهم، بالنسبة للبرنامج الكشافة البحرية، هي تتقاسم عدة محاور: محور الإبحار، محور السباحة، ومحور الصيد، ومحور السياحة والترفيه. احنا بالنسبة للبرنامج للفتية، هو أن نعلم الفتى كيف يتعلم كل شيء بنفسه، تسمى يتعلم وحده وفقا للرغبات، تسمى حنا نحققوا له الرغبات تاعو. حنا نديروا لهم مخيمات، خرجات، دورات ترفيهية، دورات تدريبية. في الصيف عادوا نستضيفوا أفواج من خارج الوطن، من الصحراء تقريبا، Ɣerdaya, Wergla, Ḥasi Mesɛud, Tamerrast, Kaduǧu. Llan deux hôtels. Dagini i tɛelmeɣ lweqt-nni, di 57 armi d 69. I tḥemmleḍ asewwi? Dagini ffɣeɣ, kecmeɣ d axeddam di lycée Amirouche, Cherif-nni, les années 60, kecmeɣ 69. 69, novembre 69, armi d 72. Usiɣ-d ar dagi ar Delles. Armi d xedmeɣ dani CEM, CEM Muḥemmed Lewnis, d'abord, zedɣeɣ din ar ass-agi. Xedmeɣ dans un CEM Xwat Ben Naṣer. Armi d 99, ffɣeɣ la retraite. 2003, je reprenais, uɣaleɣ ar lxedma-agi-nni. Sɛiɣ deux petits restaurants di le port n Delles, armi 2011, usiɣ-d ar dagini, isem-is Tala Waldun, jusqu'à présent. Xedmeɣ armi 2010, 2018, semma ḥebseɣ, rriḥ. Mais toujours, lxedma toujours tleḥḥu. Sɛiɣ, c'est-à-dire, je forme des cuisiniers ar ass-agi. Depuis 2003 ar ass-agi. Lḥirfat n ufus akked sin inaẓuren yesseḥbiben ɣef yidles n dagi, di tɣiwant n Delles, ɛemmi Ɛli akked Farid. Ɛemmi Ɛli, keččini d aqbayli, ad txedmeḍ akken ad tesseḥbibeḍ ɣef yidles dagini di tɣiwant n Delles. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef leqdic-ik? Tamezwarut, tmezwura, wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ɣer dagi ɣur-neɣ. Ncallah mačči d abrid aneggaru ara d-tasem, ncallah merra merra ad d-tasem. Justement, mi ara d-tasem kunwi ar ɣur-neɣ, ad ɣ-tesmektayem wid ara ɣ-d-ittwalin, ad sen-d-tas ddeɛwa teshel i wakken ad ḥefḍen ayen i d-ǧǧan lejdud. Nekni dagi, ɛla kulli ḥal, nxeddem tlata les métiers. Nxeddem tamezwarut, nesɛa l'osier, le rotin, usran. Nxeddem usran, lkutra di tudrin n Leqbayel, tilawin yettɣaman deg uxxam, lxedma-nsent akked usran. D acu xeddment s wusran-agi? Xeddment matalen, voilà, wagi xeddment s wusran. Xeddment aḍellaɛ, xeddment lmeḍella, xeddment tiquftin-agi timecṭaḥ, par exemple akkagi, xeddment akk ayen yeɛnan yettwaxedmen s ddum, s wusran. U tella lxedma nniḍen i xeddmeɣ nekk, xeddmeɣ matalen l'osier, xeddmeɣ le rotin, u ara nesteɛlim i teḥdayin, i tilawin, i les jeunes, wid yebɣan ad ḥefḍen, i wakken ur tettruḥu ara lmiti-agi. Lmiti-agi nufa-tt-id ar lejdud-nneɣ, ncallah ad tt-neǧǧ i lǧil i d-itteddun. Usran i lmenṭaqa-agi ɛla berra tudrin n Delles, matalen Aẓru, Tizeɣwin, Aẓru Wlad Ṣaber, lǧiha-agi n wadda Badubay, Zawya, Tala Ɛgac, mkul yiwen d acu ixeddem deg-s, mkul taddart acu ad tarfeḍ txeddem. Aẓru matalen xeddmen ayen yeɛnan usran, lemḍella, aḍellaɛ. Ad tṣubbeḍ, ad taliḍ aksawen, winat, Uẓru Wlad Ṣaber, ad tafeḍ spécialité-nsen d aḍellaɛ. Aḍellaɛ spécial n Uẓru Wlad Ṣaber. Ad nkemmel ar Zzawya, ad naf xeddmen ṭṭbaq, xeddmen tikufatin n zik, deg ttarran nneɛma, deg ttarran iḥbuben, ttarran akk. Aql-i xeddmeɣ, ttnadiɣ ɣef la culture en général algérienne et beaucoup plus berbère. Ayen yeɛnan akk la culture berbère, comme habillement, neɣ učči, neɣ arqem, décoration berbère, deg yexxamen si zik, llebsa-nsen zik, akk ayen yeɛnan akk la culture berbère en général. S umata, wid i d-ikkren ɣer yiri n lebḥer neɣ di la Casbah, ḥemmlen ccna aɣerfan neɣ cceɛbi. D ccna yezdin ulawen, akken yezdin ixxamen, d wid iḥemmlen ad slen i lfen zeddigen. Ccix Nnamus gar imenza yellan di terbaɛt n Ccix Lɛenqa. حب خلق الأشياء، ربي بسط الكواني. Azul a Mass Lɛemrawi. Azul, lɛeslama-nwen. Iselmek, ass-agi atan nerza-d ar ɣur-k. Ɛeslama. Ttwaliɣ acu txeddmeḍ axxam-ik, Allah ibarek, atan yecbeḥ. Gar ixulaf n ccna aɣerfan yettkemmilen isurrifen i d-lḥan imenza, wagi d Muḥemmed Lɛemrawi. Atan nettwali tteswir s kra n win iḥemmlen lfen, iḥemmel akk ayen yeɛnan tizegzewt irkul. Ah oui, même wagi c'est d lfen, ah. Ttwaliḍ akka les plantes, am dagi par exemple, sɛiɣ dagi, isem-is, c'est des plantes grasses akked une pépinière. Non, tagi c'est pas pépinière. Wigi c'est des roses. Tesɛeddayeḍ akk lweqt-ik akk dagi. Ah oui, c'est ma passion. Nekkini lebḥer akked les plantes. C'est ma passion. Allah ibarek. Ɛla kulli ḥal, sɛiɣ deg uxxam home studio. Din xedmeɣ irkul, j'enregistre akk les chansons-inu, j'ai beaucoup d'instruments de musique. Safi, atan ad nruḥ tura. Ad nruḥ ad t-id-nẓer. Nẓer, zwar, ad nruḥ ad t-id-netbeɛ. Texsi. Anef-iyi, ay ul-iw, ur d-ttmektiɣ, anef-iyi, anef-as i iɛeddan ttut, anef-iyi, ẓriɣ tesɛiḍ tannumi, anef-iyi, ayen ifuten ifut, ay ul-iw, berka leḥsab n ccwami, yak teǧǧa-k tefsut, ay ul-iw, yegzem wabrid ɣer tayri, mi d-ɣleq tawwurt, ay ul-iw, ay ul-iw. Anef-iyi ay ul-iw ur d-ttmektiɣ. Tanemmirt-ik. Allah yesselmek. Tizlit lɛali, Allah ibarek. Tagi, c'est une chanson, ça fait waḥed 20 ans akka mi xedmeɣ. C'est la première chanson i xedmeɣ, yeɛni, c'est ma chanson. Sinon, xedmeɣ akka kra les chansons, xedmeɣ aṭas les hommages, yeɛmer, les anciens-nneɣ. Ɣef le duo xedmeɣ nekkini akked Kamal Mesɛudi, fell-as yeɛfu Rebbi. D'ailleurs nekkini Muḥemmed Lɛemrawi akked Kamal Mesɛudi ttwassnen, yeɛni, on était plus que des frères, mačči, yeɛni, on n'était pas amis kan, on était inséparables. Nexdem aṭas, yeɛni nexdem kif kif, on a passé toute la carrière ensemble. Parmi lxedma i nexdem, xedmeɣ trois duos akked Kamal. J'avais l'honneur de faire les trois duos akked Kamal. D'ailleurs, j'étais le seul, Kamal Mesɛudi yexdem yid-s le duo. Anwa ur yessin ara Farid Ɛli? Nekkni, la génération-nneɣ, nessen-it bien, nessen, d'ailleurs nekkini xedmeɣ un coffret, xedmeɣ waḥed 13 chansons-ines. Farid Ɛli yettwassen s la chanson A yemma ɛzizen ur ttru. Tagi, c'est une chanson ɣef lwaldin. Wi iɣaḍen bexlaf taɛzizt-iw yemma. Tṛebba-yi-d armi meqqreɣ, teṛwa fell-i lemḥayen. S leɛtab. d-rebbaɣ, terwa fell-i lemḥayen. Xas ketreɣ deg imeṭṭawen, nekk ɛecqeɣ di lɣerba. Tanemmirt-ik, la chanson lɛali, ad tt-nehdi akk i tyemmatin anda ma llant. Tura ad d-nsel akka une chanson ɣef Delles. Xedmeɣ ɛla kulli ḥal, cennuɣ ɣef Lezzayer, c'est normal, akk Lezzayer. Et comme je suis né dagi, luleɣ dagi i Delles, c'est normal, xedmeɣ une chanson ɣef Delles, Delles ya bladi, ya zint lbuldan. Delles ya bladi, ya zint lbuldan, blad baba u jeddi, u arḍ cceǧɛan, Sidi Lḥerfi u Sidi Menṣur, u Sidi Susan, fihum tṛebbit u kbert, ana w ahli w lǧiran, wila ḥebbit tḥewwes, safer lǧnaḥ lexḍer, هي مدينة الدلس، جاية على شط البحر، أهل الكرم والجود، فيها قبايل وحضر، معروفة من الجدود، تاريخها مشتهر. Alors, aql-aneɣ un stade dagi. Surtout le soir akka tameddit. Alors, atan Saɛd, wagi d aɣrum. Bac ad yas lḥut akka. Atan lxiḍ-nni tezziḍ-as, tessenqaseḍ-as. Ah oui, c'est normal. Bac ad iḥewwes. Uberrad latay idur, ṣṣyada belqṣibiya, belmujnib uxalamar, welḥut fi tterrabiya, serdin mcermel, ucṭiṭ ḥamḥar, men watiza. S tfelwin-agi icebḥen, ad ken-neǧǧ, ɣas ulamma ur nekfi ara deg-s amerreḥ d uḥewwes. Nessaram telḥam-d yid-neɣ u tesnernam tamussni-nwen. Fi tagdamt Ubuɛerbi, fi lkeccafa ɛeddin sahrat, lmdina jdida ya ḥbabi. Delles d amedya gar tamiwin icebḥen n tmurt-nneɣ. Win ara d-yasen ɣur-s, ad tt-iḥemmel. Jdida ya ḥbabi, benyan jdid uḥeṭṭat, laṣwat Ubuɛerbi, fi lkeccafa ɛeddin sahrat. Win lberraḥ n zzerda, والطلبة بالقرآن داويين، Delles ya bladi, ya zint lbuldan, blad baba u jeddi, u arḍ cceǧɛan, Sidi Lḥerfi u Sidi Menṣur, u Sidi Susan, fihum tṛebbit u kbert, ana w ahli w lǧiran, wila ḥebbit tḥewwes, safer lǧnaḥ lexḍer, هي مدينة الدلس، جاية على شط البحر، أهل الكرم والجود، فيها قبايل وحضر، معروفة من الجدود، تاريخها مشتهر، معروفة من الجدود. الدلس تاريخ وحضارة.